De cubitu resurgendo, Wolfgangus et Georgius. Wolfgangus, eus tu expergiscere? Georgius, hui, sinut dormiam? Wolfgangus, non sinam te dormire longius? Georgius, quare? Wolfgangus, quias urgendi tempus est? Georgius, non duntam in die luxit? Wolfgangus, lux non est amplius expectanda. Georgius, tamen ante dies octo fora sexta in luce sonuit. Wolfgangus, credo, sed interim dies diminutus est. Georgius, quomodo tam cito? Wolfgangus, nunc pauca locura et surge. Georgius, surge tu, prior. Wolfgangus, faciam, sed postea te non expectabo. Georgius, facut libet, nait mihi ad scholam nota est via. Wolfgangus, verum ego lucernam mecum feram, tum tibi in tenebris est iundum. Georgius, id parum refert, lincei mihi sunt oculi. Wolfgangus, nunc surge, ut una eamus. Georgius, si liceret mihi aduc momentum stertere. Wolfgangus, tandem tamen porteret te calidum de serere nidum. Georgius, post semi orlam ac libin surgerem. Wolfgangus, surge nunc et vespri eo citius lectum repetas. Georgius, aestimas id consultum probe. Wolfgangus, ita mea fert opinio. Georgius, parebo tibi ac surgam.